Басгӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны контролон-нымайӕн палатӕ республикӕйы бюджетмӕ раздӕхта 95 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта ведомствойы разамонӕг Хъӕлыцты Инал нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныхас цыд 2008 азы куысты хатдзӕгтыл. Контролон-нымайӕн палатӕйы разамонӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй басгӕрстой 197 объекты. Рабӕрӕг кодтой 1100 уагхӕлды. Хъӕлыцты Инал куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй контролон-нымайӕн палатӕ сбӕрӕг кодта 137 милуан сомы бӕрц уагхӕлдтытӕ. Уыдонӕй та 95 милуан сомы бюджетмӕ раздӕхтой. Специалисттӕ уыцы хъуыддагыл дарддӕр дӕр архайынц. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, ацы аз дӕр республикӕйы фӕрӕзтӕ цы хъуыддӕгтӕн дихгонд ӕрцыдысты, уымӕ цӕст дарынӕн ӕмбӕлгӕ куыст кӕнын кӕй хъӕуы, уый.